Good morning, students. Eto amar drawing classroom. So this is where you have to attend the class. Here amar board bilak dekha paise tomaloke. So you can incline it. This is the board. Back side to dekha diyo. Yeah, this is the one. Drawing on ami dekhisu. Here tolot adjustment to ase. Height adjustment koribo kane amar. Yat thakibo. A4 sheet. Okay, so these are the set squares. This one is 90 degree, this is 45 degree, 45 degree, and this is 30 degree, this is 60 degree. Okay, so first of all we have to fix the sheet. We are going to use T squares over here and draw a perpendicular line. Right now we do not have the T square, so we are going to use this set squares. Okay, so we are just going to use some perpendicular lines like that, but you should have this T square and you have to hold it over here and draw the line. Okay, fine. So now today we are going to continue with our scales, which is of diagonal type. Let's start it then. Students, today we are going to start with diagonal scale. Now here the question is to construct a diagonal scale of 3:200, that is 1:66 2/3, showing meters, decimeters and centimeters, and to measure up to 6 meters. Okay, so here you can see there meters, decimeters and centimeters. Okay, so what we are going to do, আমি প্লেন স্কেল দিয়ে এটো কৰিব নোৱাৰোঁ, ৰাইট? ইন প্লেন স্কেল আমি কি কৰিছিলোঁ যে আমাৰ suppose n number of divisions আমি কৰি ললোঁ and then তাক আমি suppose 10 divisions কৰিলোঁ. Suppose এটো মিটাৰত আছে, one division is suppose meter, then this will be 1/10th of meter, right? But in case of questions like this, meters, decimeters and centimeters, we need to use diagonal scale. Okay, so the diagonal scale to কি হয় আমাৰ more precise, যেতিয়া আমি 0.1 meter 0.1 meter এনেকুৱা আমি শো কৰিব লগা হয়, তেতিয়াহ'লে আমি কি ইউজ কৰিম diagonal scale. Okay, fine. So let's solve the problem and we'll learn how to do this problem, right? So our RF here is already given. RF is given as 3/200, right? So for the length of the scale, we need to find out the first of the length of the scale. Our length of the scale kiman hobo? So we have 9 centimeter total. So now we need to draw a line of 9 centimeter. Fine. So first of all, we'll draw a line of 9 centimeter. We'll try to make it perpendicular. Although we do not have the set T square, we are going to use it set square, right? So I'm just drawing a light line. Now we need to mark 9 centimeter. So now we have marked 9 centimeter. We'll name it as A and B. Okay. Now how much we have to show? In the question it is given to measure up to 6 meters, right? So then we need to divide this section into 6 divisions, right? So we are going to divide it first into 6 divisions. First of 6 divisions আমি divide কৰিলাম, আৰু divide কৰিবৰ কাৰণে আমি কি ইউজ কৰিব পাৰিম, equal sections লৈ ল'ব পাৰোঁ, আমি 1 centimeter কে ল'ব পাৰোঁ, 1 1 তেনেকৈ 3 4 5 and 6, right? So এতিয়া আমি তাৰ ডিভিজনৰ কাৰণে কি কৰিম, end points দুটা আমাৰ জইন কৰি দিম. Now since we have joined the end points, I'll just try to extend this one so that we can draw the line properly. It's more clear now. Okay, so
This is the first line, then coincide এনেকৈ আমি বনাব লাগিব। আৰু এজেছবিলাক বেয়া হৈ আছে, এইখিনি ৰাউণ্ড হৈ গ'ল। এই হাতখন ইয়াত লাগি গৈছে যে। Okay, so this is our 6 divisions are done. Now how will you name it? From 0 from here, okay, 0 1 2 3 4 and 5, right? আমি আগতে যেনেকৈ কৰিছোঁ তেনেকৈ আমি এইটোও কৰিম। অ'কে, এতিয়া আমাৰ এই ডিভিজনটোক আমি আৰু ডিভিজন কৰিব লাগিব, ৰাইট? চ' ফৰ দ্যাট এতিয়া আমি কি কৰিম, ইয়াত আমি আৰু এটা পাৰপেণ্ডিকুলাৰ ইউজ কৰিম। আৰু এটা পাৰপেণ্ডিকুলাৰ ড্ৰ কৰিম এট দিছ পইণ্ট। পাৰপেণ্ডিকুলাৰ লাইনছ আৰ ডান। নাও আমি এইটোৰ আকৌ ডিভিজন কৰিম, ওপৰৰ পৰাও ডিভিজন কৰিব পাৰোঁ আমি। ইয়াক আমি চ' উই নিড চেণ্টিমিটাৰ, ডেচিমিটাৰ এণ্ড centimeter, decimeter and meters, right? This is the meter. 6 divisions are done, totally 6 meters. So we have divided it into 6 divisions, so each division is 1 meter. Okay, etia we know 1 meter is equal to 100 centimeter, and again 1 meter is equal to 10 decimeter, right? So যেটা আমি ডেসিমিটার কৰিম, মিটাৰক আমি 10 ডিভিজন কৰিলে, মিটাৰক আমি 10 ডিভিজন কৰিলে আমাৰ কিমান হৈ যাব, ডেচিমিটাৰ হৈ যাব, ৰাইট? চ' ইয়াত আমি ডেচিমিটাৰ পাম, তাক আৰু 10 ডিভিজন কৰিলে আমাৰ কি হৈ যাব, চেণ্টিমিটাৰ হ'ব, ৰাইট? চ' এতিয়া আমি কি কৰিম, ইয়াক 10 ডিভিজনছ কৰিম, বেটাৰ হ'ব আমি 5 ডিভিজন কৰিম। 1 ডিভিজন 2কে ধৰি ল'ম, 1 2 আগত ধৰি দে, 1 2 3 4 and 5. Now again we will join this lines, end points আমি join করে দিম। Now parallel to this line we will draw lines. So now আমি ইয়াক CD নাম দি দিলোঁ আৰু এই ডিভিজনটো আমি 10 ডিভিজনছ কৰিলোঁ। এতিয়া আমাৰ যিটো আমাৰ মিটাৰৰ পৰা 6 ডিভিজনছ আছিলে, 6 ডিভিজন 6 মিটাৰ্ছ আছিলে, চ' এটা এটা ডিভিজন আমাৰ 1 মিটাৰকৈ হ'ল। এতিয়া আমাৰ এইটোত আমি 5 ডিভিজনছ কৰিলোঁ, মানে এটা এটা আমাৰ 2 ডেচিমিটাৰকৈ হ'ল। 1 মিটাৰ ইকুৱেল টু 10 ডেচিমিটাৰ। চ' আমাৰ এটা ডিভিজন আমি 5টা ডিভিজন কৰিলোঁ, চ' 5 ডিভিজন কৰিলে আমাৰ এটা 2 ডেচিমিটাৰকৈ হ'ল। অ'কে, নাও ইন কেছ অফ প্লেইন আমি ডাইৰেক্টলি চিধা চিধা আমি ড্ৰ কৰিছিলোঁ, বাট নাও উই হেভ টু ডু ইট ডাইগনলি। অ'কে, আমি ইয়াৰ এণ্ড পইণ্ট আৰু ইয়াৰ ষ্টাৰ্ট পইণ্টৰ লগত আমি জইন কৰিম। অ'কে, চ' ইট উইল বি জইণ্ট ইন দিছ ৱে। এতিয়া আমাৰ এইটো আমাৰ পেৰেলেলি ড্ৰ কৰিব লাগিব, ইয়াৰ এইটো লাইন পেৰেলেল হ'ব। ইউ কেন ইউজ সেট স্কুৱাৰ্ছ ফৰ দিছ। চ' আমি পেৰেলেলি ড্ৰ কৰিলোঁ। এতিয়া পেৰেলেলি ড্ৰ কৰাৰ পিছত এইটো আমি পইণ্ট পাই গ'লোঁ। অ'কে, চ' উইল গেট দিছ পইণ্ট এণ্ড উইল নেম ইট এজ 2 4 6 and 8, right? This is in decimeters. Now again আমাৰ এইটো যিটো লাইন আছে এইটোক আমি 10 ডিভিজনছ কৰিম বা 5 ডিভিজনছ কৰিম, সেইটোৰ ওপৰত আমাৰ আকৌ ডিভিজনখিনি আমাৰ আহিব
centimeter ole. So we'll make it 5 divisions. Now again we'll join the end points. Okay, end points join korar pisot amar parallelly ami draw korim ako ekhini parallel to this line. We'll draw these lines. Okay, in this one we'll join it this one. Now again we have to do parallel lines to this one, right? So amar A2 line of perpendicular hobo, right? Exactly perpendicular to this line. So we'll draw this. So this is what is our diagonal scale. Now আমি ইয়াত চাব পাৰোঁ যেহেতু আমাৰ কি হয় সেন্টিমিটাৰ ডেচিমিটাৰ হয় এণ্ড ইয়াত আমাৰ সেন্টিমিটাৰ আহিব 2 4 6 and 8. So similarly here we'll get some in the between, we'll get 7, then 5, 3, 1. Similarly these lines will also intersect, right? This line will also intersect. In this way we will get the lines. যদি আমি 10টা ডিভিজন কৰোঁ তেন্তে আমি এনেকৈ লাইনবিলাক পাম, right? 10 divisions পাম. Suppose now if you are asked to find 4 meters, okay, যদি আমাক 4 meter উলিয়াব দিয়া হয়, okay, then we can show this one as 4 meter. From here to here is 4 meter, right? এটা যদি আমাক কয় যে 2 decimeter, then from here to 4 decimeter, then here to here it is 4 decimeter. Now again if you are asked to find out 4 decimeter and 6 centimeters, so now you can check this line 4 decimeter is intersecting the 6 centimeter line at this point, right? So যদি আমাক কয় 4 meter 4 decimeter and 6 centimeter, then we can say that from this point it is 4 decimeter, right? From this point it is 4 meter up to this point, right? 4 meters. And then 4 decimeter means A2 line equal, it is intersecting 6 centimeter at this point, right? So we will draw parallel lines at this point. It will be parallel. We may use set square again. So at this point we are joining this line. So this section will show 4 meter 4 decimeter, right? 4 decimeter and 6 centimeters. Okay, so ইয়াত আমি 3টা units আমি show কৰিব পাৰিছো একেলগে, but in case of plane scale we cannot show that, right? So this is the benefit of using diagonal scale instead of plane scale. Okay, fine. I hope ekhini clear hoise, right? You can see, have a look, and then I will just revise it again. See, first of আমি লাইনটো draw কৰিলোঁ 6 meter আছিল আমাৰ total. So আমি কি কৰিব লাগিব তাক 6 divisions কৰিলোঁ, then 6 division কৰি পেলাই আমাৰ এটা division কিমান হৈ গ'ল 1 meter কে. Then again আমাৰ first section টো আমি কি কৰিম তাক আকৌ 10 divisions বা 5 divisions কৰিলোঁ. আমি 5 division কৰিলোঁ, so 1 division is equal to 2 decimeter, right? 1 meter 2 into 5 is 10, right? So 10 decimeter আমাৰ কিমান হ'ল 1 meter সমান, right? So now আমি diagonally draw কৰিলোঁ a line, then আমাৰ ইয়াত আকৌ division কৰিলোঁ 5 divisions. We can also do 10 divisions here. Then each division here is representing 1 centimeter, right? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, fine. So for 4 meters 0 to 4 is the meter, right?
ইয়াৰ পৰা আমাৰ ইফালে গ'লে ডেচিমিটাৰ স্কেল হয় এইটো ৰাইট চ' ইয়াত ডেচিমিটাৰ স্কেল 4 ডেচিমিটাৰ আহিলে 4 decimeter 4 meter, this is 4 meter, this is 4 decimeter, and then we need to show centimeters. Centimeter scale আমাৰ ইয়াত আহি আছে so centimeter scale 6 centimeter আমাৰ ক'ত intersect কৰিছে এইটো পইণ্টত right so we will draw parallel line or perpendicular to this line we will draw a line and then we will show the dimension in this way. Okay, fine, thank you then.